Thailand, a lot of hospitals don't allow people to take photos and record videos. If you go to hospitals, you may notice many signs of forbidding photography, and this becomes a controversial issue among people. Many people agree with the prohibition, but many don't. We have studied both positive and negative effects of the prohibition and found many issues. To begin with the argument for the prohibition. The first argument is that prohibiting taking photos, recording videos, and audio in hospitals can prevent criminals who use photos or video clips in hospitals as tools to deceive people. Nowadays, social media such as Facebook, Line, Twitter play a big role in our life. People follow news from social media. Many people may believe in what reported from the news without checking the reliability. This benefits criminals. Sometimes criminals post pictures of patients who get in a coma to request compassion and donations through social media, while the patients don't know that their pictures are used. As a result, some people become victims of this deception. For example, a Facebook user posted pictures of Pathum Thani Hospital and patients on Facebook. He explained about the lack of facilities in the hospital and then asked for donations to purchase funds for patients in the hospital. The poster used his bank account to receive money from the donation. After that, it was revealed that the poster lied about his post, and the hospital claimed that they don't have a shortage of funds as it had been posted. The second argument is that prohibiting photography and videos in hospitals can prevent violations of doctors' and patients' privacy. According to Posai Hospital, patients' personal information should be kept confidentially. In some cases, personal information of patients like treatment photos or videos in the hospital that were taken without permission from the patient can be spread out. Some patients may not want other people to know about their illness, so this can affect patients in negative ways. In addition, some people may take photos of staff in hospitals while they are working and then share it on social media without permission. This obviously invades the staff's privacy, so the prohibition can protect patients and staff's privacy in hospital.ถ้ามองมันก็เป็นมองในแง่ในสองมุมถ้ามองในด้านแบบตัวของผู้ป่วยเองเนี่ยเขาก็คงจะไม่สะดวกใจเท่าไหร่ที่จะให้ปืนมาถ่ายรูปในระหว่างที่เราซุ่มโซมในระหว่างที่เราแบบเจ็บป่วยอยู่ซึ่งมันไม่พร้อมออกกล้องหรืออะไรประมาณนั้นอีกมุมหนึ่งก็คือตัวของแพทย์เองผู้รักษาอาจจะเป็นการรบกวนกระบวนการในรักษาของแพทย์อะไรอย่างนั้นประมาณนั้นครับก็คือว่าโดยส่วนตัวคิดว่าเฮ้ยต้องแบนนะเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของพนักงานในโรงพยาบาลเองแล้วก็สิทธิ์ของผู้ป่วยเองที่จะไม่ถูกถ่ายรูปอ่ะก็คือบางคนเนี่ยบางครั้งเวลาที่เราถ่ายรูปอาจจะติดรูปผู้ป่วยคนอื่นโดยที่ผู้ป่วยคนอื่นเขาไม่ยินยอมหรือว่าไม่อนุญาตให้ไปอยู่ในรูปนั้นเนี่ยคือมันจะทำให้เขารู้สึกไม่ดีแล้วก็มีผลกระทบต่อเขาได้เพราะว่าสิ่งที่เราโพสต์ไปบนโลกออนไลน์มันก็แบบไวรัลได้ภายในไม่กี่วินาทีไงเพราะคนกดไลค์กดแชร์แบบเฮ้ยแบบเร็วมากแล้วทีนี้แบบบางครั้งก็อาจจะมีคนที่แบบมาอะไรวะภาษาไทยเรียกว่ามาเอาผลประโยชน์จากตรงนี้ด้วยเช่นแบบถ่ายรูปผู้ป่วยแล้วก็อาจจะนำไปขายเหมือนอย่างเช่นเคสสึนามิอันนี้เคยมีอาจารย์ท่านหนึ่งเล่าให้ฟังว่าแบบในเคสสึนามิตอนปี2547ที่ว่ามีศพ
อืดขึ้นมาแล้วทีนี้ก็มีการขายรูปศพเนี่ยซึ่งมันเป็นธุรกิจอย่างหนึ่งแล้วแบบมันไม่โอเคเพราะว่าเราไป invade privacy ของเขาซึ่งเขาก็มีสิทธิของเขาเหมือนกัน I agree with that point. Actually, like I think sometimes people just need some privacy to stay in some places. Just like like the hospital, it's a place where people go there to take care of themselves, to cure themselves. So sometimes every time when you go to the hospital, of course you will feel like like the mental it's not gonna be well. So if you record that video or take some photo from that, I'm sure that the patient will feel uncomfortable to be in your picture. It's not really a good thing to just like take a photo of some people who are suffering and need to bear with the pain. So I support the rule that to restrict the to not taking a photo inside the hospital line. For the arguments against the prohibition, the first argument is that photography and video records are beneficial for patients' treatment process. For patients who are not good at memorizing, they would not be able to remember what the doctor explained and suggested about their illness and treatment. Some information that the doctor says, such as lab results, examination, and illness prevention, are so detailed that the patients can't remember all of them. With this problem, taking notes would not be a good way to solve the problem because it is inconvenient and time-consuming. So, a video or audio record would be a better way. If patients or their relatives can record videos or audio during the treatment or the conversation with doctors, they can bring the information home with them and watch it anytime they want on their phones. The second argument is that photography and video records can help to improve medical staff's performance and hospital service. Many times, Thai people complain that nurses and staff treat patients inappropriately. If photography and video record are allowed, people can record the incidents and those photos or videos can be used as strong evidence to report service problem. For example, in September 2018, a Facebook user posted a video of a Thai nurse treating a patient who was 90 years old badly. The nurse pulled the patient's hand violently and severely. After the video was shared, people kept criticizing the bad performance of the nurse. After that, the hospital had accepted that what had happened to the patient is true. After the video was shared, people kept criticizing the bad performance of the nurse. After that, the hospital has accepted that what had happened to the patient is true and apologized to the patient and his relatives. This is just one of many cases that patients are treated badly by hospital staff. Photography and video records in hospitals can help to reflect this problem in Thailand. With photography and video record allowed, medical staff would treat patients more carefully and gently.ไม่เห็นด้วยค่ะเพราะว่ามันจะมีในกรณีที่แบบพยาบาลหรือว่าพยาบาลประพฤติตัวไม่ดีต่อคนไข้ค่ะแล้ว
ทีเนี้ยถ้าเราได้มีการถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอเขาเหล่านั้น เราก็จะเอาไปลงที่แบบโซเชียลหรือว่าไปร้องเรียนได้ค่ะ แล้วมันจะทำให้เขาแบบปรับปรุงพฤติกรรมเขาให้ดีขึ้นอย่างเงี้ยมีข้อดี เขาไม่เห็นด้วยเพราะว่าอย่างเราเป็นคนไข้อะเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของคนไข้ที่จะถ่ายอะไรก็ได้สมมติเป็นยาชื่อยาอะไรเงี้ยเราอาจจะเอาไปหาเองข้อมูลเพราะว่าหมอในไทยส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยให้ความรู้อะรวมทั้งเภสัชในโรงพยาบาลด้วยแล้วมันก็เป็นสิทธิ์ของเราที่เราจะถ่ายไว้ว่าการรักษาเราในฐานะคนไข้อะเป็นยังไงเผื่อมีข้อผิดพลาดอะไรเงี้ยมันจะได้ไปเป็นหลักฐานได้ในทางกฎหมายใช่ไหมชั้นศาลหรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าจะพูดเรื่องว่าเป็นสิทธิ์ของหมอเหรอเพราะว่าถ้ามันไม่ได้เป็นละเมิดสิทธิ์ของหมออะไร สำหรับส่วนตัวแล้วก็มีความคิดเห็นว่าควรอนุญาตให้บันทึกวิดีโอหรือว่าถ่ายภาพนิ่งในโรงพยาบาลนะคะเพราะว่าจากประสบการณ์โดยตรงค่ะคือเข้าไปในโรงพยาบาลของห้องผู้ป่วยนะคะซึ่งเป็นผู้ป่วยเนี่ยเป็นครอบครัวเดียวกันกับตัวดิฉันเองนะคะก็คือดิฉันได้ถ่ายรูปภาพนิ่งของผู้ป่วยค่ะซึ่งผู้ป่วยก็ได้รับการอนุญาตให้ถ่ายแต่ว่าได้มีเจ้าหน้าที่ได้เข้ามาห้ามในการถ่ายรูปภาพนิ่งนี้ค่ะก็ซึ่งส่วนตัวก็อยากจะให้มีการถ่ายรูปเอาไว้เพื่อเก็บไว้เป็นความทรงจ